amutai wetie egeruri psychiatry ngokwanande oborwaire mboro wafeiti omotwe na oborache na borwaire bondo bwonsi na oborache asokonywe ya darati osekende ngoro isore nyagitari ewadresse ebintu. On this note, I immensely thank the government and the people of Finland for partnering with us in delivering this project. Mwala abasonga ba yobaru ete Helsinki capital ya Finland, led by Oscar. Abangina bari wazo mara mpate tubaru Nairobi. Iwamo manye a project yeye ne ya bantu ba Finland barwete banga ya Finland lakini bagatonete. Iwanto ko bagira chinkobi. Aga chinkobi. Oscar sana. Biamono ntoga ndeto karama genda na to promise 2022 a manifesto to yerete tukeri moto ake pre-election chitiki na chinetora akora to manye nchiri chito make sure to achieve amangana to abeta se manifesto buna bona iga na nyore dono chikoro chinya itali amokomoni naende na nyore edona yende ochikorosie enyagetari abangina nero na yande ari nyamusi igoto taite facilities sikere angena asabantu bamenyete ekine gazi naro mwatoete na ene to ende to kora gorenge ya bande mwaro chegoro yabete